Asama lieta nkoro kuben omosa nkano otamba village enka ya kaberere ochura no menyete bono iga no mete bochura eyarengo ni Sunday maambi yani eyarengo ni Sunday maambi nkaimuga kende kanisa kanaro kanisa egaika kanaro kanisa ngakanyumba tokabuta kegona no morudione tokabera kerija chikoba chinsa 11 maambi yani marogoba kerija chikoba chinsa 11 marogoba tokatea bonti gatogende echiro eyere dara chambiri ase tokorera ebiashara abo twachiete neroro mpaka togaika ase ngenche mesigo nere yare nkuru Nairobi tokarango ngosarekere itukeria eri arenge Sunday lakini Sunday ngotimoka tore ntori kwenda ase biashara ekere ikayo tokagenda tokabanga ebie mesigo tokabanga mpaka marogoba kero twabanga saa 11 saa 12 saa moja yeye yabeire na nusu saa moja na nusu togasieke gasi kero twasieke gasi nimbwate pikipiki yane nero twachete litangano neri akabere naro togatea bona chise chiabeire rate tigatogende chiarenge saa moja na nusu na ritojete wocha togochugurikanchira asa korokwa omoso ochoro tokonyoranga abantu mbare batubwati korumaya ne barenge ase pikipiki bagacha mpaka ngasende nkaranga abantu abono ebatete bontuoma ngasiro down batakumanyanga ki ndoje parere na gochiari naki abantu abono bagutufinya gocha imeiga ekero rende na bwata ngasiro down nkabane nake speed ya sengencho na oche nabantu bagocha gocha asende nali eri baimogete omongwano orenge maega lakini ndingonyara kumo identify na ningorenge nali angage to moro motu ekera anga ko moro motu nkagunse ekera nagunse my wife na arenge maega nera bakamungusa bakamubwate yaburoni yae bakomungusa bakamurutanse bono nari nanyorete nchenda tena nyasawo bangete asengencho tari chinguru chiana na rwetororo asengencho nkabagingo omusubati nkamutiga maye sengencho nari ngo muritake nari naiwate nkaimuka nkagenda ngatama ekera natama naende distance ngakwa naborobo ngabateinga onye ne pikipiki rende moko ira kosene chibesa tobaye nkimoko mubozi nari mu muroyo mabogoriti omoro agaka my wife omutu nande akabwata bagonsekerera bagotana into gastwegu twanyekorisi bono enche na bete no gukumyo konene asinini nkirete musubati geta karuma tene gari ekera aruma mane gari agacha ekeracha nkamote igaki monkonyere momombe gisie gari na bara atendete buno musamali omuya akangira mpaka General akarangira mpaka General Hospital ase emergency na bete gingo shughulika sana usininyara kwa mokonya lakini nande bagante nkamuira mpaka Chiromo kena muira mpaka Chiromo Chirono kena muira mpaka Chirono naro bagatebanga chimashini chiabo nchiarenge buya nande ambulance ya mbogori tikorwabu nkamuira mpaka Nyangena Hospital kitogendete process ya bekeru embeo my wife okonyara kwa bagagosira na bonde no okumyo konene sana ase story ya my wife
because my wife no muntu nganjete mono twale nkubwaterana tukore biashara mo na my sister ndatebe ngaki not even my sister not even my wife, she's more than my sister. Nero roko bagago nkonya ase binte binge amangana yoko mutoma ase chibe samba mba nto na bateti na ki moko motigarende onye ne chibe samotaje tembaye gose ireke pigipigi isenge nchena batigirete maneke funguo bagakana bagatebana ebasegete bagansekerera bagante inga egasi totwatomu twanyekorire nche mombwate then kimbwate nkobori ugose nkobekeru wanted abantu bakombwati nebine biasara ebisini byokuoni chingeni tali biasara ngakare okora osene biye bengi ebine biasara byokoni chingeni abana baragire ndagira pike tibagocha tobaegasi tibagocha agari babo none mesi wadara chambiri nkumeti nandenge chanete ekijana nkerega iga insaberani nje tali besa nabasaba insaberani Nyasaye nyara ko bagakonga oboremu at least nyara ko ba ngotwara omorembe asa manyita nyankuruku kali ya Somosa oyo nyagosira muka eluya no kupen igotole no guichano konene umejande menere ya tosoire boniga asegencho yo gusiri umwana omitomura oyo lengo musubati tokoroka mama asengencho ebintu byokare batokorera se familia ito iko byange bintu binane ebintu tore kwikaransa nero coordinate se family nero okora kile gento njebone nali nkoboliga inkige kogera amangana kabila ya okora kana se kenyoro amangana ya okora kana se kenyoro nga obosari bwa kodile kwa mente kanini ntenale usabe serikali ga kugo mangana ya kabete paka ndi tukodia ya runa nkaranse taiga nanye kuugede yose pige kukwana eto tegeta serikali yeite na ya Kenya eto obo maene boyo mento sete asengenjo ntoko keleka bileiga abantu baito bagurikwa abantu baito bakominyokiwa asekenyoreke egento keligia gatatoneke kugo mangana ya kabete ntone konyoro muntu ndo gotwetera mangana nje tutebina ya tokogenda gujia gustokogenda gujia njenge tonali gusabe serikali tonyoro bumaine kuba segenteke tonyoro bumaine kuba serikali yitenene umusubati oyo tumanyenga keitire asengenje muntu tagocha bosa acha gugoita ago yanya konyoro bugoine bigibi acha gugoita yunga abantu mbali maega yegenteke naje tutale tukemanye biyamono tukemanye biya saidi tumanye na ikiye ko umwana yo mintago itu akuminyo kiwago itu emioro kurukare kurubako musubati tanya gwa kumoro eka to kuligeje maki eje eka to mwetije gitari elite ko bamoro bakebegesire kyagerere ntambe sana gucengore na gucime paka tukakuminga ki inkeke kegenda ta sekenyoreke njama liuta nenguru kuchosu kwambuka na nje nguru otamba nje noyo mwago pen oyo nyagosira mona yosirete one kamati yane abatoru no moichano monene asengi tu asiriri omwana oyo minto asenjereta wenereti njerere mbe kapisa tu chikorigereri no intumine family tu egosa mwana oyo mtasirete senjerere mbe enjera tu anyorire tu gutwara ubwo base familia yaitu ekogera familia yaitu tu atebe tukunga origi no ko kugukwa gwako mosi mwana oyo minto muna achete gaiga omenyire gaiga senga kientambe asengenjo yokwirigeria gocha bagosirio bugima bw'umu noye na indeka rukurire na mono rigereria abana atigita abana barabake abana tokurire no intua marigaru amaiso abana baganyete nga mama ngochare abaretere kindi gaki nche bone gento ngosabe serikali yaitu wacha haki tendeke gaki egere tonyoru maene bw'umwana oyo minto na kiasirete
ega okagara boni iga nono omwana oyo minto otigarete oyo Pen nabo toroche bono nera gochi komenya aga iga nogwoba ega okogara bo abangi noroche nabwo enguso ye familia bakurigiria abana igo bono tiga serikali erigereria abangi na mono egakieri gigu mono egere omaene botogekane tomanya ng'anki bia gerete omwana oyo minto agacha gosira chase gitanguru kura kutumtansi omwana oyo noyonari ninse monerete omogondo era mono omong'ina etwana konyora mang'ana ndonsi pi babwate ase ekeng'oreri naende batwanchete naende banchire mono goetania na abanto bande bonsi bari ase ekeng'oreri bono ase etangote yarwete nigo totatemerete gotoichanete nigo tokumeti ase eng'encho twana kora omonto ore omuya buna Pen na mokae na omobiri na abana na abakerende bare nse tingonya gotwara amange ase eng'encho oborongo bwate nobonge igo yobe esabete Nchasa murita nguru Thomas umusande umwana w'abana bane tokuna bana umwana wa Thomas ande ndo mbwato bororo bonene asenge ncho yente kiakore tuntwanya okerora abana abagite gochaga iga emechando okweu yasinkiyiga gaya bakora biashara batarachambiri omong'ina bw'enkeye bare n'omugakoye bambuga nunigo baba umilite kubakogenda nchira kwachia bono nigo turasinka yabo nigo baichanile ng'a yabamboni abakorwe bagebiga nigo biabanchurire tumusacho ayo moro moturo bakamurutansi bakairanera omong'ina nabo bakamokenya weka bakamotukora abamenyi bensemenyi nigo basabile serikali agenda magunkure liga n'ikiguru cyihutira cy'ikinyang'awo irinde banyora babigwa bayiga babakureri banyale kunyora ekiabo banyale kumerana n'amakotero kramba uti kiaru asenke cyane te kiari gere iri mu cyanya se yakiri amagora yabere